Ingwara y'impanuka y'imitsi nsozabwenge, accident vasculaire cérébral mu gifaransa, iribonekeza mu Burundi ku rugero rutari ruto. Muganga Colonel Demi Hagerimana yanonosoye kuvura ingwara zo mu bwonko no mu mitsi, arasigura uko iyo ngwara ifata. Igisida caduka mu muringoti w'amaraso uba uri mu bwonko. Iyo ngwara mu bisanzwe kwifata koko, ngira ngo woja muri byinshi yohava asigura ibintu vyitwa physiopathology, mugabo no kumenya yuko hariho imiringoti donc iva mu mutima ikaduga mu bwonko, navyo ko ari ama artères, imiringoti iva mu mutima no, ijana mu bindi bihimba by'umubiri, akenshi two tuvuga iby'ubwonko. Rero hari imiringoti rero iva mu mutima iduga mu bwonko, ico bita le tronc supra-aortique, ni myinshi. Ushobora gusanga muri ico gihe habayeho ingorane, gaca bituma haba akantu kaza kuzibira mu muringoti w'amaraso gashitse mu bwonko. Ushobora kuba ari ingorane zivuye mu mutima ho nyene, canke akaba ari ingorane zivuye muri uwo muringoti nyene, canke ingorane zisanzwe zibereye nyene mu bwonko nyene indani. Hari ibintu nyamukuru bishobora gutuma umuntu afatwa n'iyo ngwara, nk'uko bibandanya bimenyeshwa n'uwo muganga. Turasaba yuko umuntu afite imyaka irenga 60 ashobora gukarigwa no gushikirwa n'iyo ngwara. Turanavuga yuko abantu b'abagabo, sexe masculin, ikarigwa kurusha abantu b'abagore, naho tubona bose bafatwa. Turashobora kubona yuko abantu mu muryango hari ugeze kuba yagize iyo ngwara, ushobora gusanga n'uwundi mu muryango ayigwaye. Turashobora gusanga ari umuntu yigeze kugira akantu kameze nk'akabese, nawe nyene ashobora kugira igi warayigize ubwa mbere, kugira Imana ukarokoka, uzogira iyindi biroroshe cane rwose. Hakaba rero n'ibindi byinshi bindi bishobora gutera iyo ngwara, bishobora gutuma urwara iyo ngwara cane, kuvuga hypertension, umurindi w'amaraso uduze cane rwose, kuba umuntu waranyoye itabi ryinshi, kuba ufise ibinure byinshi mu mubiri, kuba ufise ingwara z'umutima, kuba ufise diabète, kuba uvyibushe cane, kuba ataco uhereza amaboko, ataco ukora, wama wicaye umwanya wose. Urumva ko ivyo byose ni ibintu bishobora kuvuga uti uyu muntu ko afise ivyo bintu, ivyo mvuze vyose, ivyo bintu bishobora gutuma umuntu agwara iyo ngwara. Mugo turazi yuko ibiyiteranya kubitera cane, uti umuntu ingwara yagwaye kubera iki niki, bishobora kuva kuri hypertension, irabitera cane rwose. Abantu boreka kugira ubwoba ko baba bagwaye iyo ngwara mu gihe bumvise ububabare ku gihimba c'umubiri icyo ari cyo cose, kuko ari gake cane ububabare buba ikimenyetso nyamukuru cerekana iyo ngwara.